Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Tóile aijjar ziyán news eriya. Tóile Bormar Arkan State ottu 19 zon dase manúic human trafficker ókkolor zoriya Bormar bútottu by road e, tóile motor boat buli hoór, motor boat or line e giyé, boat ottu abbar dase by road e tará dase Malaysia foóñsaibolla buli Malamai mazé foóñsce en hoór. Tóile Yengomot untu zaiyóre, Arkanor side ottu, Aikkafor untu. Tóile eçe 19 zon, 19 zonor mazé 15 zon, 15 zon dase zerfuain, sairgúa morotfua. Beggún juwan. 15 zon maiyafuain, sair zon morotfuain. Tóile eçe dui zone embassy holders. Tóile embassy holder mani embassy dóijje de endilla manúic, embassy card loi de endilla manúic. Tóile beggúne tará 19 zon. Tóile barbar Bormar mazé dase asó de añárar baf báiyaindóre dase request gorá giyé, tuáñra janor risk tóile noloiyó, human trafficker ókkolor átor mazé nize baze húdkuci gorí górot mori zongói bout biyotor óibo, ze dalal ókkolor tuáñra dase átor mazé dóra dór, ze tóile dalal hoódde Bormar government or manúic. Hítar Arkanottú manúic háli goríbolla Bormattú contract loiyé de. Tóile dalal ókkolore tuáñra yó dór foicá, Bormar government ó der. Arkan háli goríbolla foicá der dua. Tóile tará Arkanottú bóri manúic ókkol by road e dase, by boat e, boat or line e, baze dase endilla road or line e, taráre murar line e añçai tañçai honó dhoilla, untu Rengumor untu Malamai loi zai, untu ammotto dase Thailand foóñsai, héngorí taráre Malaysia goladde. Tóile Arkanor mazé ze manúic íne dalali gorór, Bormar government ore sáat dór. Tóile barbar tuáñrare hoó giyé, tuáñra mozolum koum loiyóre no kélaiyó. Mozolum koum hoódde bicí osahái koum. Tóile mozolumor dua Allaye kobul goré. Ar mozolum ókkole dase justice hoódde yián dase dilor mazé raké. Tóile insáfor dase dilor mazé raké de tolla, tóile dalali goródde tuáñra Rohingyattu dase 60 lak, 50 lak Bormar thiañ loi loiyóre tará, 50 lak, 60 lak dóre thiañ loi loiyóre taráre Malaysia foóñsaiyum buli hoi, tarár zindigigán murder gorí felor, ar gura gura maiyafuain, gura gura morotfuain, tarár zindigigán murder gorí felor. Tóile iín hosúri dalal ókkolor ar Rohingyar ze tarár maa baf ókkol, tuáñra dase endilla de feçor, ya tuáñrar fuaindór hál ki óibo? Añárar fuain dóra foijje, ehón añárar fuaindóre súran hoódde óile, tóile tuáñrar fuaindóre súrai no faribó. Tuáñrar fuaindóre tuáñra tulí dór, oinor mazé zaf diya bor. Tóile nizor zanor risk loiyóre dase taráre dalalor átor mazé háwala gorí dór. Tóile dalal ókkol iín óilde dase Borma koum, Ciyang koum, Kecang koum ki hóraf? Borma koum, ítara genocide gorédde. Yíattún aró four double hóraf óilde dalal ókkol. Tóile tará maiyafuaindóre ottiyacari goré, nijjaton goré. Tóile dalalor átor mazé tuáñra tulí dór. Tóile Allar waste tuáñrar hañsé barbar request gorí, tuáñra dalalor átor mazé tulí no diyó. Tóile tuáñrar fuain ódode no faiba, tuáñrar fuaindóre ódode ziyól maribó zindigi bór. Tóile tará súri no faribó. Tóile aró endilla hóbor asé de, kessú boat ókkol dase Malaysiattú aiyóre boriye, endilla information ó fa zar. Tóile tuáñrare request gorí de, tuáñra e boat or mazé ar endilla fulice ókkole tuáñrare aniyóre dalal ókkolor átot tulí der. Tóile iín óilde Bormar government or master plan. Tóile tuáñra iínottú basa foribó. Tóile yían hoitó mone hoór.